Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һезне Сулпылар тапшыруында сәламләйбез. Без бүген Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренче тур катнашучылары белән танышуды дәвам итәбез. Исегезгә төшерәбез. Быел бәйгебездә катнашырга 7-17 яшь йырчы теләк белдерде. Шуларның 44-е генә беренче турга үтте. Республиканың төрле төбәктәреннән килгән йондызсоктар жюри алдында тере тавыш белән сыгыш яһай һәм иң көчлеләре икенче турга үтә. Йырчылар арасында иңеңдәрде һайлап алу бик еңелдән түгел. Безнең хөрмәтле жюри булышты бик яуаплы башкарды. Иң гадел, иң иҗади, иң профессиональ жюри. Әйдә танышайык. Әйдә. Захир Исәнсурин, Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһы солисты, Башкортстанның атказанган артисты. Гөлнара Казакбаева, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башкортстанның атказанган артисткаһы. Рим Рәхимов, Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты, халыкара һәм республика конкурслары лауреаты. Жюрилар белән таныштырдык, ә хәзер бәйге шартларын аңлатып үтәйек. Тавыш бирү бездә сулпыкайдар ярдәмендә үтә. Һәр жюри агзаһында 5-шәр сулпыкай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигез. Жюри агзалары бердән алып 5-кә тиклем алдарында торган кумталарга сулпы төшерә. Икенче турга үтер өчен катнашучыларга 12нән күбрәк мәрәй йыярга кирәк. Бына шулай. Бүген беренче булып София Юмагужина сыгыш яһай. Софияга 10 яшь, ул бик тә йырларга ярата. Сулпыларды калдырмай карап барам ти. Хыялы, билдәле опера йырчыһы булырга. Бик матур хыял. Тормышка гына ашһын. Һиңә матур итеп сыгыш яһарга теләйбез. Укытучым Наталья Федоровна. Киләчәктә опера йырчыһы булам. Һезгә Гөлдар Шкуатованың әсәем йырын алып килдем. Алия Скужина һәм Диляра Идрисова йырдары охшай. Йырчыларга уңышлар. Еле будаlar, умырым елдары, үтелгән елдарым, күңелем калдары, йырларым мондары. Бер савырлап караган, умыр бит авалар быяла. Ни кирәк ул миңа, ни өсөн яшәем, ни етмәй миңа был дөньяла. Йөгереп кенә кайта һәйнә, иңдәремне башымда халып, рәхәтләнеп иләһәйнә. Әсәем, агындым, нишләем. Әсәкәем, агындым, нишләем. Башаймайым, төнді кандай күреп яшәйем. Тормыш матур тиеп калынып яшәйем. Ул тихин булганга әсәем. Әсәкәем, йөрәгем, ин беден бер менә турагым. Әгәр һин булмаһаң, мине был дөньяла кемгә янганын бар кирәгем. Авырсакта Йөгереп кенә
нишләем. Бигерәк матур ер, нык матур ер. Инде матур башкардың уны. Кәефен безгә yetkерә алдың, тембрың матур. Тада гына йырланың, афарин. Уңыштар һиңә. Сәфия, Рәхмәт. афарин. Бұл Гүлдар Ишхатуның ерін мен шул тиклем яраттым. Мин Мәскәүдә укып йөргән сакта әсәемде һагынып, ошо йырды йырлап ята торгайым. Шуныла искә төшердең. Һәм актерлык ягынан да шул тиклем яхшы эшләнең. Тембрың, менә атка төшкән вакытта тембрың бик матур. Һәм һәрбер актер да ошо йырды еренә иткереп йырлай алмай. Һин ысынлап та ошо йырдың настроениеһын безгә иткерә алдың, афарин. Тавышыңа ла тап килә, үҙеңә лә бик тап килә. Үҙеңә оҡшаймы был йыр? Киләсәктә башҡортса йырҙар йырлар өсөн таҙа итеп күберәк башҡортса китаптар уҡы, яраймы? Афарин, миңә бик оҡшаны. Рәхмәт. һиңә. Бик матур йыр, Гөлдар Ишкуатованың тағын бер матур йырҙарының береһе. Һәм миңә лә бик оҡшаны башҡарыуың. Барыһы ла уйланып эшләнгән. Һиңә уҡып ултырам 10 йәш тип яҙылған. Һиңә ҡараһаң, һин нисек йырлауыңа ҡарағанда, һиңә күберәк йәш бирергә мөмкин. Һинең уйлауың, фекерләүең буйынса. Теләктәрҙең береһе шул. Теге башҡортса йырлағанда һағындым тип йырларға, һағындым тип түгел, һағындым тип йырларға кәрәкме? Шуларын тағы ла шул һүҙҙәр өҫтөндә яңынан эшләһәгеҙ, уҡытыусығыҙ менән яки ата-әсәйең менән йыр тағы ла матурыраҡ яңғырар. Былай миңә барыһы ла оҡшаны, афарин тип әйтәм. Каушау әҙ генә булдың. Икенсе турға үтергә ышаныс бар. Әсәйем, ағындым, нишләйем. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Баймаҡ ҡыҙы Нәргизә Хөсәйенова. Нәргизәгә 9 йәш, девизы бер ваҡытта ла бирешмәҫкә, ә хыялы текә полиция хеҙмәткәре булырға. Сулпыларға еңеү артынан килдем ти. Уңыштар ғына һиңә теләйбеҙ, Нәргизә. Хыялың тормошҡа ашһын. Матур итеп сығыш яһа. Бала саҡтан бейергә, йырларға, ҡыҙыҡлы видеолар төшөргә яратам. Өлгөлө атайсал бейеү ансамбліне йөрөйөм. Был конкурста мин беренсе тапҡыр ҡатнашам. Үҙемде һынап ҡарарым килә. Конкурска мине әсәйем әҙерләне. Образды һәм йырҙы үҙем һайланым. Үҙемдең ауылдашым Сәғиҙулла Байбиктең йырҙарын тыңларға яратам. Сәхнәгә сығыр алдына миңә атайым «Ҡыҙым, йондоҙом» тип дәртләндереп ебәрҙе. Жюри ағзалары алдында әҙерәк кенә тулҡынланам. Ҡатнашыусыларға уңыштар теләйем. Йондоҙҙарҙың балҡышына күҙҙәрем ҡыҙа минең. Буйы минһә береһен алып, сәсмә тағыр инеп, яратам инде ергә. Яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Шул нурлы йондоҙҙарҙай сыҡмәҙең ҡаршыға, киләсәктә сәхнәләлә йондоҙ булып балҡырға. Яратам инде ергә,
йондоҙарға, яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙарға. Йондоҙҙарҙың балҡышына күҙҙәрем ҡыҙа минең, буйым етә береһен алып, түшемә тағыр инеп, яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға, яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Нәргизә, бик матур сығыш яһының. Әҙерәк кенә миңә тауышыңда дәрт етмәне миңә. Бәлки, тонализ түбәнерәк белмәйем. Әҙерәк кенә дәрт етмәне тауышта. Абылай? Афарин. Рәхмәт. Нәргизә, ә мин һиңә әйтернем, һиңә сәхнәле шаярырға кәрәк күберәк, яраймы? Һинең күҙҙәрең шаян, шайтып балҡып тораһың, йондоҙ һымаҡ үҙең, матурһың. Йылмайыуың шул тиклем матур. Һиңә күберәк ошо йырыңда шаярырға кәрәк. Йүгереп, бейеп, тегеләйтеп, һикереп, оялма, яраймы? Һәм сәхнәгә сыҡҡанда ҡурҡма. Шул тиклем матурһың, сәхнә һине ярата, бик оҡшаның һин беҙгә. Ысынлап та йондоҙсоҡ. Рәхмәт. Һеҙгә лә рәхмәт. Нәргизә, Афарин, миңә лә бик оҡшаны. Номер тулғанса ҡуйылған. Әммә ләкин әҙ генә һин етмәнең ошо номерҙа. Бейеп киткәнеңдә бөтөн булмышыңды ошо биеүгә күсерергә кәрәк ине. Былай тауышыңа килгәндә бик матур, һиңә күберәк йырларға кәрәк, төрлө жанрҙарҙы алып, уҡытыусыңа рәхмәт, шундай балалар өйрәтеп, үҫтереп алып килгәненә афарин. Рәхмәт һиңә. Рәхмәт. Матур итеп йырларға тырыштым, үҙемде күрһәтергә килдем. Егерергә теләйем. Минең барыһы ла килеп сығасаҡ. Яратам инде ергә, яратам мин йырларға, кисен яратам ҡарарға, күктәге йондоҙҙарға. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Илеш районынан Риана Нәбиуллина. Рианаға 13 йәш. Ул йырларға, бейергә бик ярата. Скрипкала уйнай. Риана, сәхнә һинеке. Һиңә матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Ул ваҡытта мин әсәйем белән аш-һыу бүлмәһендә булдым. Әсәй мине башта ҡотланы, һуңынан уҡытыусыдан конкурска үтеп тураһында хәбәр килгәнен әйтте. Шул көннән уҡытыусым менән Ирина Илгиз ҡызы конкурска әҙерләнә башлады. Мин бәләкәй саҡтан йырлайым, профессиональ рәүештә 2 йыл. Мин күп конкурсларда ҡатнаштым, асылпыларҙа 1-нче тапҡыр. Сәхнәгә сыҡҡас, әсәйемне күҙ алдыма китерәм. Ул миңә ярҙам итә. Ой,
Риана, һаумы? Һин безгә исем өсөн йырладың. Мине китерделәр монда, әйттеләр, тур, йырла. Ошо йыр һиңә мына ятла, йырлармын, ярый. Дөресен әйткәндә, миңа оҡшаманы. Сөнки оҡшаманы аранжировка. Был йыр, ул әйтәләр бит, тапалған йыр. Күп кеше уны йырлай. Уны беренче үҙгәртергә кәрәк. Исем өсөн килергә конкурска ярамай. Яраймы? Уңыштар һиңә. Киләһе конкурстарға килһәң, мына барһаң, әҙерлән. Риана. Бұл менің тағыла бір яратқан йырҙарымдың береһе, сөнки мин бәләкәй саҡта үҙемдең әсәйем миңә ошо йырҙы йырлап йоҡлата торғайны. Һәм шул тиклем һеңеп ҡалған ул миңә. Һиңә был йыр бик килешә, һинең образыңа килешә, һин шундай матурһың, һөйкөмлөһөң. Ғөмүмән әйткәндә миңә оҡшаманы тип әйтә алмайым. Оҡшаны, тауышың бар, тауышың ағылып ҡына тора. Бәлки тырышлыҡ кәрәктер, ысынлап та. Күҙҙәрең янһын. Ул күренеп торға тейеш. Рәхмәт, уңыштар. Риананың буйһыны, үҙе, тауышы бик матур. Минең уйымса, бында номерҙың юғары кимәлгә сыҡмау аранжировкалыр тип уйлайым. Бәлки һин беҙгә аранжировка йырлап ишеттерең, бер генә куплет. Ой, балы-балы, Вперед, вперед. ой, балы-балы, ol иҙелдең ҡамашы, таң алдынан сут-сут килә, һандуғастар тауышы. Таң алдынан сут-сут килә, һандуғастар тауышы. Рәхмәт. Бына фразалар араһында ҡабаланмай йырлай, яраймы? Ай, балы-балым, бай, балы-балым. Һүҙҙәр бер-береһенә ишелеп, үрелеп барырға тейеш. Һин туҡтай инде ояң. Йырлағанда ул движение булырға тейеш. Ниндәйҙер хәрәкәттә гел генә барырға тейеш. Шуға йырҙарҙы өйрәнгәндә ул фразаларҙы шул тоторға кәрәк. Үҙенең ҡанундары бар. Киләсәктә һиңә уңыштар, сәхнәне ташламай, үҙе өҫтөңдә уҡытыусың менән бергә күберәк эшләргә, һиңә тырышырға, яраймы? Ҙур рәхмәт. Супыларда ҡатнашыу бик оҡшай. Жюриларға рәхмәт, хаталарымды аңланым. Улар өҫтөндә эшләйәсәкмен. Таңдар ата, өҙөлә үҙәк, йырлатала, илата. Бөгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Өфө ҡыҙы Наҙгөл Сәфетдинова. Наҙгөлгә 14 йәш. Ул йырларға, фортепианола уйнарға ярата. Тағы ла ул дуҫтары менән волейбол уйнай. Наҙгөлдөң девизы «Алға һәм алға». Хыялы йырсы булырға. Һиңә матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Мин 4 йәштән музыка мәктәбенә йөрөйөм. Унда хор, вокал, фортепиано менән шөғөлләнәм. Тағы ла Тамыр балалар студияһында йырлайым. Мәктәптә төрлө конкурстарҙа ҡатнашам. Беренсе турға үткәнемде телефон аша белдем. Миңә минең уҡытыусы шылтыратып хәбәр итте. Әлбиттә, ныҡ шатландым. Сер итеп әйткәндә, беренсе турға үтеремә ышана инем. Ә инде артабан ныҡ тырышырға кәрәк була. Әлбиттә, минең талисманым бар. Мин доғаларҙы уҡыйым. Улар миңә ярҙам итәләр. Барыһына ла таҙа ноталар, матур сығыш һәм яҡшы кәйеф теләйем. Бейек кенә тауға
Назгүл. Тавышың матур. Үҙең дә матурһың. Йыр да матур. Миңә Мин дә матур. Миңә сығышың ныҡ оҡшаны. Афарин. Рәхмәт. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Ысынлап та һин шул тиклем матурһың, сәхнәгә килешәһең, буйһының матур, күлдәгең матур, образың, ғөмүмән әйткәндә, образың бик матур уйланған. Ошо йырың өсөндә килешә. Афарин, рәхмәт. Рәхмәт. Назгүл, афарин. Исемең нисек матур, үҙең дә шулай матур, тауышың да шулай уҡ. Миңә лә бик оҡшаны, шундай моңло ғына йыр булды. Нисек өйрәткәндәр, шуның барыһын да беҙгә еткерә алдың, ул ишетелеп торҙо. Артабан да һиңә уңыштар. Ысынлап та бик матур, миңә оҡшаны. 5 баһа ҡуям мин һиңә. Рәхмәт. Әлбиттә, сығыш алдынан мин ныҡ ҡыуышаным, ләкин сәхнәгә сыҡҡас, матур итеп йырланым, һәм миңә бөтә лә оҡшаны. Сулпылар 2024 конкурсының бүгінгі эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға София Юмағужина, Нәргизә Хөсәйенова һәм Наҙгөл Сәфиддинова үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе! Киләһе йылдарҙа ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала ла беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә!